Ari lareh malam juo lalai, ai tagang. Cupak panduak gantang balanjuang, lemak cupak urang tigo, tuak alai tapakai di Minangkabau alai, pai di mayo kininyo, kini iyo tuan. Ojo salam sambari, anjuang lemak mamintak maaf kanan, banyak alai karajo pantun ko malampau alai, pai di mayo kininyo, kini iyo karesono. Dicabiak kain ni bali amak, dicabiak abang ucik yang ado. Alai tu anak abang ucik yang ado amak, pai garam ni joren, inyo lalai madan. Mintak tabiah kami mangaji urang banyak, kabake Tuan nan basamo. Alai Tuan nan ilah nan basamo, amak, pai karam dek nyoren, tigo lalai nan kanduang. Pai salamo pandan badarai, memang lai bapa di ladang, baru lai kami baparari bintuangan alai, lai di banyu kininyo, kini alai o Tuhan ai. Pai salamo bacarai-carai, memang lai bati sanang sajo alai kami di parasaian alai. Larilah, larilah, malam juo Tuhan ai. Damai. Ko permintaan simakan tuan rumah, tungganai alek gurau kito, atau kak baiak karano kito bagurau bagian, tapi kito daki jo tigo sajalan sarupo biaso, kak rau lamo kito baru kito basiang, dan sasudah tu baru buliah ka Singgalang Jaya. Nan baringin nan mari pakanakan nan kanduang, di subaliak tuan ari amak, tuan ari ka Nan dek yakin nan samo lawan ni, urang banyak batamu awak malam kini lalai. Jo rombongan nan saluang tigo buah. Barancak-rancak kareson malam kini, oi amak. Oi dek samantang masuak kamera memang, masuak kamera rusuah den dinyo. Lah mupakat dek adiak Pinang kanduang, nyampang ko urang suami awak lemak, indak doh badan noi ka manyasak. Caliak kareson, caliak tukang saluang, oi amak. Sabantuak anak panti asuhan, dek mak. Oi, samo bana, oi, ko baju. Jan model itu kecek nan kanduang lalai, baa bana kami kan bakawan mamak. Dek inyo juo lai eka ko. Dek barompi kini jo batopi rancak, oi sawak jo badendang bagai karancak-rancakan dek mak. Karancak-rancakan oi sawak ai. Kok indak sapangkek jo anak awak nan kanduang, mungkin yo niaik den lansuang amak. Di ma yo kini dia, Dah, lansuang kali tu basiang kito nama, sabalun kito ka Sekalang Jaya. Dan sakali lai kapado dunsanak-dunsanak kami nan baru tibo, samo ka dalam kito duduak. Ansua-ansua lah dunsanak bakada lagu. Yo, ambiaklah pena jo karateh, mintaklah lagu nan taragak. Yo, pado malam kini dalam rangka acara syukuran pernikahan anak kamanakan kito, mari kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak. Dan ucapan selamat menempuh hidup baru lah dulu kapado mempelai Gita dan Oki. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah, mawadah, dan warahmah. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Tukang kamera bakalitaan dek mak, mungkin urang rumahnyo berang cako. Bisa Sungai Rumbai parjalanan dia, patuik litak di siko dek mak, abang Bendi urang Jawa. Sia namo tukang kamera uda, jangguik jarangnyo indak tabedo. Kalau adiak ko jatuh cinta dek dia, tingga mamintak nomor WA-nyo lalai, lai jo anak tirinyo ka siko. Lai tukang kamera sadang marando dek dah, sakali ko awak batamu. Kalau urang suami jo nani ko Bang Beni, nan surang kaliang surang itam dek mak, lah batambu duo jo uku. Anak urang di Simpang Takuak lalai, oi, inyo malam kini lalai. Onde Tuan, onde Tuan, eh. Kami ko itam-itam manih sawah, kok sawah itam yo itam buruak. Gampang ko masuak dalam ati media, lai ko indak mancari bisuak mak, bainun aku mayam saribu sabungkuih. Kalau ina ko itam-itam si buah manggis, walaupun itam tapi ina manggis. Kalau sawah itam-itam, tapi kalau sawah itam-itam sakali. Nggih. Kito lenongkan dulu ka Sikalang Jaya. Goyang DJ. Ai, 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 ai. Eh, kurang besar. Eh, kurang besar. Urang Minang, urang Minang bahasa Indonesia. Kurang tegang. Bukti sih nak. Ada. Rantau Basiang dan Sigalang Jaya. Dan kebetulan permintaan lagu-lagu dari dunsanak kito lah baraso ka pentas. Tapi sabalumnyo kami kabakan kapado dunsanak-dunsanak kito nan bakandak lagu, tolong diagiah namo sarato gala, supayo tembak ndak baalamaik, ndak jaleh pulo adiak-adiak kito mandendangkan. Tolong diagiah namo. Kandak partamo dulu kito lenongkan, kito bari kandak ko dari Pak Wali, Bang. Sabalun kito ka Buruang Bondo, kito lenongkan dulu ka lagu Panaragan Pak Wali, Baburu Babi, lagu bakandakkan. Tolong Eka, Ison, Rina, sarato Ebi, kito antakan Pak Wali, kito ka di lagu Panaragan baliau ko Baburu Babi. Tapi sabalun Eka ka naiak, dari Pak Wali mangucapkan salamaik bagurau sambang suntuak. Dan tatompang salam kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan, pacandu talang sarueh nan cinto saluang jo dendang, nan lai datang pado malam ko indak basibak jo basisiah, bukan bego jo babateh. Dapek salam dari Pak Wali, istimewa salam baliau kapado si pakajo tuan rumah, tungganai alek gurau kito pado malam kini, Pak Haji Yun, Asia Baru sarato kaluarga, dan salamat manimpuah hiduik baru kapado kuda mempelai, Gita dan Oki. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah, mawaddah, warahmah. Tolong Eka, bawa Pak Wali jujuang pantun Baburu Babi. Dan sabalun Eka naiak pado pasan untuak Eka. Si Pondok Amaik anak rang Sumpu, tagak di pasa rang Pitalah, ka Singkarak barulang mandi, naiak sampan turun parahu. Pak Wali ko ibaraik urang paburu ka, indak bakaja, indak doh baa, sakadar mandanga sorak pun alah jadi, duduak di karan ko nan mancandu. Kata Eka. Dan selamat datang kepada rombongan pagurau kito dari Tanah Garam, mamak kito Malenggang Pado, ya Bang Leno Buya, Daujang dari Tanah Garam. Alhamdulillah, lai hadir pado malam ko lah lamo kito ndak basuo. Selamat datang. Kito agiah Baburu Babi dari Pak Wali. Selamat datang kepada rombongan dari Paninggahan. Ya, dari Datuak Daan, kali ini yang kasih dari kawan-kawan. Dunsanak kito pagurau dari Paninggahan. Samo di muko kito tu Datuak. Di muko bagi kito banyak nan kosong. Bagi Daan. Diagiah kandak Pak Wali, kaburu babi dimintanyo, sampai lapeh babi lalari, lupak di karang lah manggilo, sampai lapeh babi lalari, lupak di karang lah manggilo. Salamaik datang sato Daujang, lah lamo bana indak basuo. Oi dek arok buruan datang, lah tasongsong jo kandiak luko. Oi dek arok buruan datang, lah tasongsong jo kandiak luko. Ya, Labasa lah, sakato, kalau kito dari Sigalang, Padang Panjang, selamat datang Labasa, satu rombongan. Jalan-jalan ka Simpang Kakuak, manurun jalan ka Saruaso, walau isan iyo lah sauak, dicaliak iyo gagah juo. Anak urang di Bukik Tinggi, Jikok kandak ndak samo buliah, pintak ndak samo balaku, ndak jan tatagun pulo kandak nan lain, kito puta lengkok baliang-baliang, dialiah pulo padangaran ka nan lain. Sungguah pun kito aliah, sungguah pun baranjak nampak jo sinan jo kandak Pak Wali sabuah lai kito lenongkan. Sabalun kito kandak dari Wan Mek Kalego Puyuah dan arek-arek lungga, kito bari kandak Pak Wali kito sabuah lai, ka buruang bondo ka lagu panaragan baliau, kateh lai ka. Cek satu. Cek satu. Cek satu. Halo. Lah cokak. Nah, kita dulu ka buruang bondo. Indak bacakak dah tu. Indak basanduang, balun. Untuak Pak Wali ko nah, buruang bondo. Buruang bondo si buruang pipik nan malayok tabang mambubuang, inggok di rantiang si limau puruik, mati ditembak Sutan Bandaro. Sangkando tas buni nan rumik kan, nan bak kalendo batu panaruang, langkah nan usah diak diganjo suruik, Pak Wali ado tampek baiyo. Kita lihat buruang bondo. Udah babaun duo.